Был әйткәнем ниндейҙер һорауға яуап түгел, бәләкәй генә тәғлик. Мына Башҡортостанда элек-электән бит, бөгөн генә түгел, күп йылдар буйы инде шундай кешеләр бар. Улар мине әллә инде теге туҙға яҙмаған нәмәләрҙә ғәйепләйҙәр. Мәҫәлән, Ишмурат Алла Тәғәләне кеше һымаҡ күҙ алдына килтерә, Алла Тәғәләгә лайыҡ булмаған сифаттар ҡуша, ул ваһһапсы, фәлән төкән, шундайыраҡ һүҙҙәр инде. Мин быны оҙаҡ итеп теге аҡланған һымаҡмы унда, йәки теге шәрих ҡылып тормайым, шәрих, толкование ошо һүҙҙәргә. Мин ҡыҫҡа ғына яуап биргем килә. Мына беҙҙең халыҡ элек-электән төрлө хаттарҙа, гәзиттәрҙә, мәҡәләләрҙә, китаптарҙа ошондай һүҙҙәр яҙыр булған бит инде. Барыһы ла Алла Тәғәләнең ҡулында тип ишеткәнегеҙ барҙыр бит инде. Бәлки өләсәйҙәрегеҙ, олатайҙарығыҙ ҡулланғандыр шундай һүҙҙәрҙе. Әйҙәгеҙ шулай тип әйткән бөтә кешеләрҙе лә беҙ ваһһапсы, аҙашҡан, әллә инде секта кешеһе һәм башҡа тип ғәйепләйек. Нисек ҡыҙыҡ килеп сығыр ине. Әгәр мына миңә шул һүҙҙәрҙе ҡушып, ошо сәбәптән мине ваһһапсы тип әйтәләр икән, тимәк, беҙ бөтә ошо яҙылған китаптарҙы, шулай тип әйткән бөтә күренекле шәхестәрҙе һәм хатта ябай кешеләрҙе Алла Тәғәләнең ҡулында тип әйткән өсөн ғәйепләргә тейешбеҙ. Әгәр Алла Тәғәлә Ҡөрьәндә үҙе әйтә икән, мин кешене үҙ ҡулым менән яраттым тип барлыҡҡа килтерҙем. Үҙ ҡулым менән ла тимәгән бит әле ул, ике ҡулым менән һәм ниндейҙер кеше ошо аятты ҡабатлап әйтә икән, ниндейҙер мохадараһында булһынмы унда, дәрестәме унда, һөйләшеүҙәме, нисек шул кеше мына аҙашҡан бәндәгә әйләнеп китә икән. Тик Алла Тәғәләнең әйткәнен ҡабатлағанға ғынамы? Был ниндей ҡыҙыҡ мантыҡ, ниндей ҡыҙыҡ логика. Шундай аят бар бит инде. Алла Тәғәлә үҙе үк ҡулланған ошо һүҙҙе. Үҙе үк әйткән, үҙ ҡулым менән яраттым тип ошоно беҙ ҡабатлап әйтһәк, беҙ нисектер аҙашҡан булабыҙ да китәбеҙ. Нисек инде ул Алла Тәғәләнең һүҙҙәрен ҡабатлағанға һин ниндейҙер теге яңылыш юлға төшөп китәң, субханалла. Һәм мана ниндейҙер кеше, кемделер, минеме унда икенсе берәй кешенеме ғәйепләй икән, Алла Тәғәләне теге ниндейҙер кеше, тән, белмәйем, башҡа йән эйәләренә оҡшаған объектыма күҙ алдына килтерә тип, ул ниндәй аҡыл менән быны әйтергә кәрәк? Нисек инде? Мына беҙ бит инде Аллаһы Тәғәләне тик ошо бер аят менән генә танымайбыҙ. Әгәр беҙ әйткәнбеҙ икән, Алла Тәғәләнең артынан ҡабатлап, Алла Тәғәлә үҙенең ҡулы менән яратты, барыһы ла Алла Тәғәләнең ҡулында тип. Мәҫәлән, кемдер әйтә икән, ошо аятҡа ғына кеше таянып Алла Тәғәләне күҙ алдына килтермәй бит инде. Беҙ нисә тапҡыр әйттек, ошо беҙ бында байтаҡ ултырабыҙ бит инде. Беҙ теге был мәсьәләне, Аллаһы Тәғәләнең сифаты булһынмы ул, йәки Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям теге был бойороғо, әмере, беҙ бит икенсе аяттарға, хәҙистәргә ҡарап фекер йөрөтәбеҙ, һығымталар яһайбыҙ. Алла Тәғәлә Ҡөрьәндә әйткән, уға оҡшаш бер нәмә лә, бер кемдә юҡ. Һәм тағы ла күп аяттар, лә тудрикухул әбсар, уны һеҙҙең ҡараштарығыҙ эсенә ала алмай тип. Беҙҙең аҡыл буһынмы ул, ҡараш буһынмы ул, беҙҙең уй буһынмы, бер нисек тә Алла Тәғәләне тулыһынса аңлап бөтә алмай. Сөнки өҫтөн Аллаһы Тәғәлә беҙҙең ошо бәләкәй генә аҡылыбыҙҙан, бәләкәй генә фекерҙәребеҙҙән, ҡараштарыбыҙҙан. Шул. Кемдер нисек инде мана Алла Тәғәләне кеше һымаҡ күҙ алдына килтерә тип. Ул һин үҙеңде шуға тым аҡыллы уйлап, икенсе кешене ахмаҡ тип уйлайыңмы икән ул? Мәҫәлән, әйтәйек, мин күҙ алдыма килтерәм, унда юғарыла ҙур, бөйөк кешегә оҡшаған ниндейҙер Раб, әғуҙу биллә. Шулай тип күҙ алдына
килтерер өчен ул нинди әкиятта яшәргә икән ул. Әйе, элек ниндидер шундай фиркалар булган, секталар. Теге Алла Тааланы кеше һымак ибет, яки теге ян ия һымак күз алдына килтергәндер. Улар муҗассима дип атала. Мана әгәр ошо һүзне аңлатырга тырышсак, муҗассима башкорт телендә лә есим дигән һүз бар бит инде. Джисм бул гарәп һүзе ибет. Есим, ниндидер есим һымак Алла Тааланы күз алдына килтерүчеләр муҗассима дип атала. Мушаббиха дип әйтәләр инде. Теге охшатучылар Алла Тааланы ян ияләренә яки шул яратылган кемгәлер охшатучылар ибет. Без ундай түгел, субханалла. Алхамдулилlah, теге борынгы ниндидер баваттарда яшәгән кара халыктар, бәлки кемдер булгандыр ул шунда уйлаусылар. Югарыла кеше һымак Рабб теге илаһ булһа, ләкин кеше һымак булган кемдер утыра дип ибет. Кемдер бәлки шулай итеп уйлагандыр, ләкин элек күз алдыгызга килтерәгез бит инде, нинди нитиклем караңгы халыктар элек яшәгән. Бер китап та укымагандар, бер хәреф та укымагандар. Шулай. Ундай гына теге ябай уйларды безгә япармагыз, зинһар. Ярай, рәхмәт, узып тормайм. Ассалам.